Nơi sắp bà đà nì, khu nông cao vị thi tù xa nạ à dí, dường nâng nì dí ông phí kà rì chà bà rán, phần này dường dường à kì xe nì nơi khu nông vi sai đợt chân chùn. Khả nạ đà bà tế phía chà rán, khu nông đồng bọn à dí, miên bòm nông ai miên dường dường à kì xe nì căn tế chà rán bằng thèm tiền. Sắp chốp tàn đăng bà rà thán, nâng mân bòm phí kà báon, ai bòm phái bà rà thán rà bò dường. ប្រទេសចិនជប៉ុនកូរ៉េនិងប្រទេសឥណ្ឌាដែលប្រទេសទាំងបួននេះគឺជាប្រទេសនាំមុខគេនៅក្នុងការផលិតយានយន្តអគ្គិសនីនិងសូម្បីតែប្រទេសកម្ពុជាក៏កំពុងតែមានវិធីសាស្ត្ររបស់ខ្លួនក្នុងការអភិវឌ្ឍទៅលើយានយន្តអគ្គិសនីផងដែរនាងខ្ញុំចិនសធិរីលោកនាងកំពុងទស្សនាកម្មវិធីទស្សនាអាស៊ី សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីទស្សនាអាស៊ីរបស់ BTV ពីកម្មវិធីជារៀងរាល់សប្តាហ៍តែងតែលើកយកអំពីប្រធានបទសំខាន់ថ្មីៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងតំបន់អាស៊ីរួមទាំងប្រទេសកម្ពុជាផងដែរហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងក៏នឹងលើកយកអំពីប្រធានបទមួយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងយានយន្តអគ្គិសនីដោយយើងបានដឹងហើយការប្រើប្រាស់នៅប្រភេទយានយន្តអគ្គិសនីគឺវាមិនបណ្ដាលឲ្យធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់បរិស្ថានទេបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងប្រភេទរថយន្តដែលប្រើដោយធម្មពលឥន្ធនៈ ហើយនៅក្នុងនោះយើងក៏បានមើលឃើញអំពីបណ្ដាប្រទេសមួយចំនួននៅក្នុងតំបន់អាស៊ីក៏បានផលិតនៅប្រភេទរថយន្តអគ្គិសនីដែលហៅកាត់ថា EV ដែរប៉ុន្តែនៅមានកម្រិតនៅឡើយដូច្នេះបណ្ដាប្រទេសទាំងអស់នោះគឺបាននឹងកំពុងតែប្រឹងប្រែងនៅក្នុងការជំរុញបន្ថែមទៀតការផលិតនៅប្រភេទយានយន្តអគ្គិសនី EV ដែលផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងបរិស្ថានឲ្យកាន់តែច្រើនបន្ថែមទៀតសូមទស្សនានៅព័ត៌មានខ្លីបន្ថែមទៀតដើម្បីចង់ជ្រាបច្បាស់អំពីព័ត៌មាននេះ ឧស្សាហកម្មរថយន្តពិភពលោកកំពុងស្ថិតនៅលើផ្លូវបំបែកមួយខណៈរថយន្តអគ្គិសនី EV កាន់តែមានសារៈសំខាន់សម្រាប់បច្ចេកវិទ្យាបរិស្ថានចំនួនថ្មីប្រទេសចិនគឺជាប្រទេសមានក្រុមហ៊ុនផលិតនិងទិញរថយន្តអគ្គិសនីធំបំផុតនៅលើពិភពលោកដែលមានច្រើនជាង100%នៃរថយន្តអគ្គិសនីទាំងអស់ដែលបានផលិតនិងលក់នៅលើពិភពលោកក្នុងឆ្នាំ 2018 ប្រទេសចិនក៏ផលិតរថយន្តក្រុងអគ្គិសនីចំនួន 89% លើពិភពលោកផងដែរនៅក្នុងឆ្នាំ 2001 ប្រទេសចិនបានចាប់ផ្ដើមគម្រោង 863 EV មានន័យថាយានយន្តអគ្គិសនីគណៈកម្មាធិការកំណែទម្រង់និងអភិវឌ្ឍជាតិបានប្រកាសផ្សាយគោលនយោបាយអភិវឌ្ឍឧស្សាហកម្មរថយន្តក្នុងឆ្នាំ 2004 នៅឆ្នាំនោះក្រុមហ៊ុនរដ្ឋរបស់ប្រទេសចិនចំនួន 16 បានបង្កើតសមាគមឧស្សាហកម្មរថយន្តអគ្គិសនីនៅទីក្រុងពេកាំង ដែលមានឈ្មោះថា CEVA ដែលគោលដៅរបស់សមាគមនេះគឺដើម្បីរួមបញ្ចូលស្តង់ដារបច្ចេកវិទ្យានិងបង្កើតយន្តការតាមរយៈអ្នកវិនិយោគភាគហ៊ុនចែករំលែកព័ត៌មានដើម្បីអភិវឌ្ឍរថយន្តអគ្គិសនីកម្ពុជានៅលើទីផ្សារក្រុមហ៊ុនត្រូវបានគេរំពឹងថានឹងវិនិយោគទឹកប្រាក់សរុបចំនួន 14.5 លានដុល្លារលើការកើនឡើងទីផ្សាររថយន្តអគ្គិសនីនៅឆ្នាំ 2012 កាលពីឆ្នាំមុនក្នុងឆ្នាំ 2021 ការលក់រថយន្តអគ្គិសនីនៅក្នុងប្រទេសចិនបានកើនឡើងខ្លាំងរហូតដល់ 154% បើទោះបីជាមានការថយចុះជាសកលនៃការលក់រថយន្តដោយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិបត្តិក្នុងការផ្គត់ផ្គង់បន្ទះឈីមខណៈអ្នកប្រើប្រាស់កាន់តែច្រើនជ្រើសរើសរថយន្តប្រើដល់ថាមពលបៃតងយោងតាមអ្នកវិភាគឧស្សាហកម្មបានដឹងថាក្រុមហ៊ុនផលិតរថយន្តអគ្គិសនី EV បានលក់រថយន្តសរុបចំនួន3.3លានគ្រឿងនៅក្នុងប្រទេសចិនក្នុងឆ្នាំ 2021 កើនឡើងពី 1.3 លានគ្រឿងក្នុងឆ្នាំ 2020 និង 1.2 លានគ្រឿងក្នុងឆ្នាំ 2019 យោងតាមទិន្នន័យបានបង្ហាញថាការលក់រថយន្តអគ្គិសនីនៅទូទាំងពិភពលោកបានកើនឡើង 68% ក្នុងរយៈពេលដ៏មួយខែដំបូងនៃឆ្នាំកន្លងទៅនេះដោយប្រទេសចិនឈានលើកកំណើនសេដ្ឋកិច្ចសកល ខណៈប្រទេសជប៉ុនបានបដិញ្ញាកាត់បន្ថយការបំភាយឧស្ម័នផ្ទះកញ្ចក់ រថយន្តអគ្គិសនីបានក្លាយជាតម្រូវការចាំបាច់កាន់តែច្រើនសម្រាប់ប្រទេសដើម្បីបំពេញតាមគោលដៅទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយគោលដៅកាត់បន្ថយការបំភាយឧស្ម័នផ្ទះកញ្ចក់គឺមានផលវិបាកសម្រាប់សេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសជប៉ុនដោយសារឧស្សាហកម្មរថយន្តគឺជាផ្នែកដ៏សំខាន់មួយក្រុមអ្នកដំណាងរបស់ប្រទេសចូលរួមក្នុងសន្និសីទរៀបចំផែនការគោលនយោបាយបានផ្ដល់យោបល់ដល់រដ្ឋាភិបាលដែលថ្មីៗនេះបានប្រកាសថា
រថយន្តដឹកអ្នកដំណើរថ្មីទាំងអស់ដែលលក់ក្នុងស្រុកគួរតែត្រូវបានប្រើប្រាស់ដោយរថយន្តអគ្គិសនីនៅត្រឹមឆ្នាំ2035ដែលបង្កើតការរំពឹងទុកសម្រាប់កំណើនរថយន្តអគ្គិសនីនៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនអ្នកប្រើប្រាស់ជំនឿជប៉ុនប្រហែលជាងាកចេញឆាប់ៗពីរថយន្តម៉ាស៊ីនចំហេះក្នុងការគ្រប់គ្រងរថយន្តអគ្គិសនី EV នៅពេលដែលរដ្ឋាភិបាលជប៉ុនផ្លាស់ប្តូរទៅរកអព្យាក្រឹតកាបូននៅត្រឹមឆ្នាំ2050ក្រុមហ៊ុនផលិតរថយន្តទូទាំងពិភពលោកកំពុងសម្លឹងរកទីតាំងទទួលបានការឈរជើងលើទីផ្សាររថយន្តអគ្គិសនីដែលកំពុងរីកចម្រើនរបស់ប្រទេសជប៉ុនការលក់រថយន្តអគ្គិសនីនៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនមានចំនួន បានការឡើងចិត្ត3ដងមានចំនួនរហូតដល់8600ដល់គ្រឿងនៅក្នុងការសន្យារបស់ខ្លួនថានឹងមានអព្យាក្រឹតភាពកាបូននៅឆ្នាំ2050រដ្ឋាភិបាលជប៉ុនបានកាត់បន្ថយគោលដៅនៃការបំភាយឧស្ម័នរថយន្តរបស់ខ្លួននៅត្រឹមឆ្នាំ2030ប្រទេសជប៉ុនក៏សម្លឹងមើលការហាមឃាត់ការលក់រថយន្តដែលប្រើឧស្ម័ននៅពាក់កណ្ដាលទសវត្សរ៍ឆ្នាំ2030 ក្នុងពេលជាមួយគ្នានេះដែររដ្ឋាភិបាលកំពុងសម្លឹងមើលដើម្បីធ្វើឲ្យរថយន្តអគ្គិសនីកាន់តែមានតម្លៃសមរម្យអាចទិញបានសម្រាប់អ្នកប្រើប្រាស់ជនជាតិជប៉ុនបន្ទាប់ពីរដ្ឋាភិបាលបានបង្កើនប្រាក់ឧបត្ថម្ភធនទ្វេដងក្នុងការទិញរថយន្តអគ្គិសនីកាលពីខែវិច្ឆិការហូតដល់អតិបរមា 80,000 យេនឬ7,000 ដុល្លារការផ្លាស់ប្តូរទៅរករថយន្តអគ្គិសនីដែលគ្មានការបំភាយឧស្ម័ននៅក្នុងប្រទេសជប៉ុន គឺជាការលើកទឹកចិត្តសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនផលិតរថយន្តទូទាំងពិភពលោកនៅក្នុងឆ្នាំ2020រដ្ឋាភិបាលប្រទេសកូរ៉េមានផែនការឧបត្ថម្ភធនសម្រាប់យានយន្តអគ្គិសនីចំនួន 65,000 គ្រឿងរថយន្តដឹកអ្នកដំណើរ 60,500 គ្រឿងរថយន្តដឹកទំនិញ 11,000 គ្រឿងរថយន្តក្រុង 650 គ្រឿងម៉ូតូ 25,000 គ្រឿង យោងតាមវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យារថយន្តប្រទេសកូរ៦បានដឹងថាការលក់រថយន្ត្អគ្គិសនីក្នុងស្រុកសរុបរហូតដល់ចុងខែកញ្ញាមានចំនួន 76,600 គ្រឿងបើធៀបនឹងអំឡុងពេលដូចគ្នាកាលពីឆ្នាំមុនមានចំនួន 36,268 គ្រឿងទំហំលក់ក្នុងស្រុកបានធ្វើឲ្យប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងទទួលបានចំណាត់ថ្នាក់ទី 7 នៅទូទាំងពិភពលោក ជាមួយនឹងទីផ្សារសម្រាប់គ្រឿងបន្លាស់រថយន្តអគ្គិសនីក៏រីកចម្រើនផងដែរក្រុមហ៊ុនផលិតគ្រឿងបន្លាស់រថយន្តប្រទេសកូរ៉េត្រូវបានគេមើលឃើញថាកំពុងពង្រីកពាណិជ្ជកម្មរបស់ពួកគេដើម្បីទទួលយកនិន្នាការដែលកំពុងផ្លាស់ប្តូរឧស្សាហកម្មរថយន្តអគ្គិសនីនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាជាឧស្សាហកម្មដែលកំពុងរីកចម្រើនរដ្ឋាភិបាលកណ្ដាលនិងរដ្ឋបានដាក់ចេញនូវផែនការ នឹងការលើកទឹកចិត្តដើម្បីជំរុញការចល័តរថយន្តអគ្គិសនីនៅក្នុងប្រទេសហើយច្បាប់និងស្តង់ដារមួយចំនួនក៏ត្រូវបានដាក់ឲ្យដំណើរការផែនការបេសកកម្មចល័តរថយន្តអគ្គិសនីជាតិនៅឆ្នាំ 2020 បានចាប់ផ្ដើមដោយរដ្ឋាភិបាលរបស់ប្រទេសឥណ្ឌាក្នុងផែនការកាលពីឆ្នាំ2012ក្នុងគោលបំណងធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនូវសន្តិសុខប្រេងឥន្ធនៈជាតិតាមរយៈការជំរុញរថយន្តកូនកាត់និងរថយន្តអគ្គិសនី ឧស្សាហកម្មរថយន្តបានរួមចំណែកបាន 22% ដល់ផលិតផលក្នុងស្រុកសរុបនៃផលិតកម្មដែលមានចំនួនពីគោលនយោបាយផលិតកម្មថ្មីការរួមចំណែកនៃផលិតកម្មនៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ចទាំងមូលនឹងកើនឡើងដល់ 25%នៅឆ្នាំ2022នេះផែនការបេសកកម្មចល័តរថយន្តអគ្គិសនីជាតិកំណត់គោលដៅ 30% នៃការជ្រៀតចូលរថយន្តអគ្គិសនីមកក្នុងប្រទេសឥណ្ឌានៅឆ្នាំ 2030 រថយន្តផលិតឧស្ម័នកាបូនិកជាច្រើនដែលត្រូវបានបញ្ចេញទៅក្នុងបរិយាកាសធម្មជាតិរបស់យើងដែលធ្វើឲ្យយើងងាយរងគ្រោះទៅនឹងអវយវ័យដូចជាការបំពុលបរិស្ថាននិងឧស្ម័នផ្ទះកញ្ចក់ជាដើមដើម្បីជួយឲ្យមានភាពវិជ្ជមានដល់បរិស្ថានដែលយើងរស់នៅរថយន្តអគ្គិសនីគឺជាជំហានឆ្ពោះទៅមុខដ៏អស្ចារ្យអត្ថប្រយោជន៍ធំបំផុតនៃរថយន្តអគ្គិសនីគឺការទទួលស្គាល់នៅបរិស្ថានបៃតងរបស់វា រថយន្តអគ្គិសនីមានប្រយោជន៍ទៅនឹងបរិស្ថានមួយរយភាគរយដោយសារវាដំណើរការលើម៉ាស៊ីនដើរដោយថាមពលអគ្គិសនីរថយន្តអគ្គិសនីមិនបញ្ចេញឧស្ម័នពុលឬផ្សែងទៅក្នុងបរិស្ថាននោះទេដោយសារវាដំណើរការលើប្រភពថាមពលស្អាតរថយន្តទាំងនេះល្អជាងរថយន្តកូនកាត់ទៅទៀតខណៈរថយន្តកូនកាត់ដំណើរការដោយឧស្ម័នបញ្ចេញការបំភាយឧស្ម័នអ្នកនឹងមានការរួមចំណែកដល់អាកាសធាតុបៃតងនិងសុខភាពល្អ
ជាការប៉ុណ្ណោះតាមរយៈព័ត៌មានខ្លីដែលយើងខ្ញុំបានបង្ហាញជូនដល់លោកដានៀងមុននេះបន្តិចយើងបានមើលឃើញថាប្រទេសចិនគឺជាប្រទេសដែលមានការផលិតនៅប្រភេទរថយន្តអគ្គិសនីនាំមកគេនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីហើយក៏បានកំពុងតែជំរុញបន្ថែមទៀតនៅការផលិតនៅប្រភេទរថយន្តអគ្គិសនីដែលហៅកាត់ថា EV នេះកាន់តែច្រើនបន្ថែមទៀតហើយបើយើងក៏លើកមកមើលប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងវិញគឺរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានដាក់ចេញនៅគោលនយោបាយគ្រប់គ
Trong cái đất nôm mà đọc phục vụ và đọc tiết trọng trầy, trọng trầy xung sát thiên hạng càng bằng chún. Lúc dựng chất thúc đạn này, chiếm xét chấm vụ, ca chô rùm chỉ môi rệ đập hạ bị bà, nông ca khắp bằng thoi, ca bằng bồ lý xa bà đại thàn. Và sớp tham, sả cho này nôm bảo rệ đập hạ bị bà cái đây, sớp tham cùng dụ bài, vì bọt khó bà chê được hiếp và xa thiết cả bao. Và thương mắt dưỡng chùm rung, nông niêm cơ xuông chùm niên. Chịp xe đối chia kẻ như tham chúng điên như khi ông thà dụng chất tục đạn trong cả chô ruộng chỉ mới để thảo thảo việc đọc hạp bị bán của đối chia tay khu hoặc bị bọt xem xế ấy mấy mấy cái lõng tên đi cơ anh thà ai bằng tên bằng trái của lúc ban chô ruộng cam bị thi chỉ mới sáng tụt ông lê sáng tụt ổ sở đi đối chia sáng ban ở đây xe dương cơ anh thà chô ruộng thức mấy dương sọc sai cả bạc hiện dụng kỳ sinh đi bán thông tự liệt mà ở thà dương mà đo đồng nạc ca nà hói xung chỉ miệng chung thà nơi không là diễn thằng muốn cái đối chiếu Campuchia dân cái đấy khi anh ta vừa chưa đồng nạc ca tầm bốn cứ như hai ta early stage chưa đồng nạc ca tầm bốn rồi cho nên dân cắt com clip trong thì cắt bắt tham cái tệ chụp same same thôi nên có đối chiếu hạ ca cho mỗi đại khu ở phía bắc same same UNDP trong hôm nay cái chun bàn thứ mấy là mày promote có đối chiếu cam sọc sai ở bóng ôn dương prapra dân dân kỹ sư địa bàn tràn thôi là mày control ở cả prapra dân dân kỹ sư địa nắng cứ cái xuống các ban sạc ca chủ môi tham ban đại khu bẹp on rồi chia những sạc ca chủ môi cái xuống sẽ cây răng khô chủ môi khang cơi chủ môi khang bồn đa thì mấy thứ cả mình chọn đầm lầy phun non châu thì xây những ao cá đầm lầy là cái xin đi nó tháo ai bỏ ôn những miên là cái tiệm nông cạn rạp rạp ở tận tâm nằm nấn cứ dương sạc ca chủ môi đại khu xây thế cứ biết chom bậc ca thì các bậc thang tự chất được cho ban chủ biết chung mình chẳng thứ tha chạy tôn ca cục trơn ca sạc thani bình châu tham một bộ là khi xin đi tại dân thư mất dân bậc ca tại ban tràn phòng này tâm nát được miền lám nhưng ở miền sơn đi bình châu tham bộ là khi xin đi tới bao dương mà ai từ một màn này và tại tôn sùng nuôi thì mới chăm sóc được các bạn này sẵn mà cha ai đang nick chăm làm miền sầm nô mũi tiết chặt bẹp pon tận năng cây cang nghĩa đa cơ sở xa thiên nạn cá năng được chú chun chỉ ra cứ ở cạnh du khách hàng
đặc chính chuẩn phân cục ở bắc sông sát thiên nga đã thuê cả nghề này là cha mẹ con từ nâng cao prapra nơi rồi dụng akisani ông bà mình đi ở đám bà mình bớt xa ai đừng miên bảy hạ với xanh tiết đa chi ốp xã nơi không cá chủng rôn nơi cá prapra rôn dựng ở kia sinh ở Campuchia nô cha và ốc quân này sẽ tổng sống nối đi sống chuẩn bị chúng ta dương các bạn sắc xa chuẩn bị nước bay cứ bẻ bón chiếm xe chuẩn bị nâng nẹ prapra to đôi chìa nẹ nòm điên dương ở kia sinh châu mà nâng cứ điều bạn sắc xa vì bảy hạ với châu nên được bàn được làng chẳng hết á từ dương tuyên thang thiện chớn còn lời này miền làm lại ban trong mình chi nữa cả lại như nó từ miền Tây chỉ bị hai sập trường học sập trường thời dân dân lại trong chi chỉ dân dân lại kinh sinh đi cho nên ban hai phải chôn bom ôn như nó từ tha còn ba hộ lại thành đi xa chúng ta lấy làm là kinh sinh đi mỗi cái dân ban hai chia bay buôn nội cả lô kẹ mọi cả lô chết đám ở tận đó khác không nói có thời tận lọc mà với nhau dân trên những nông pin được khác đi bây giờ cả lô tận lọc mà với những cái bị ập đỏ chắc đối chúng ta ban thằng non chia sẻ làm tiền làm tới luôn được tiếp tục nặng này thương mệnh chủng rối và các sản phẩm đi ở kỳ sản ở bàn sạc bình châu tham quân ở kỳ sản đi đại diện cho nó ở bàn tràn ở cửa xuống xa thiên hạ ca nông chia cửa xuống cùng rù muối cửa xuống bị chạy tên là đa tu nông chia cùng rù muối nằm bấy thương mệnh dương chia cửa xuống cùng rù nó cứ cửa xuống bàn sạc ca cho mùi dụ anh em phí nằm bấy mà biết trong cả lại sản đi bình châu tham quân ở kỳ sản đi đại diện nó cứ dừng đặt mặt cả lại hay sạc ca cho mùi đáy khu trong môn thông thông cứ hiệp trong sạch đại bàn phạm tới của mỗi cái lãnh tham tiết nơi thì tăng và xuống tại mặt đồ ở thì tiết dưới người riêng trong đất cả sọc sai tăng bị phoan mà chiêu bay đang chung hai dân chung là khi xin đi mà đâu khi xin đi là ban lúc từ lý được xuống tiền và hơi bánh hai bạch chôn ở bàn được làm thế cứ sống khăn nó cứ không phải cái lãnh xác hơi tầm lấy dân chung là khi xin đi nó khơi thay vì nơi mình tầm đất điện buộc và chẳng bàn dân bàn sạc ai cho mỗi khang côi khang ấy nó kịch thay thì mấy bạch chôn ở lực ở côn là khang xuống dịch cây dục bàn bạch chôn mà tầm đất hơi cứ thay thông đáp quân lan thông đáp hai chiên lùng bông mà rồi mà phay về rồi chiên mà rồi tâm rồi phay về rồi phần đây lan là kí sinh lý hai chiên cũng đã học sắp thì rồi chiên này thì bà thì mưa tới bị sân bẹt đá lại và phần đây dân đừng phơi ca và to tiết cho mùi cái xuống đại cụ bẹt con đừng để bạn chuyển chuyển được sách xuống dịch cách thứ mấy năm bay ở ca đồng lai dân dân kí sinh lý nó miền cũng đã mỗi đại bom bông những ai ta đã phải ចា៎អាដាមមុននេះអាដាមបានមានប្រសាសន៍ហើយថារហូតមកដល់ពេលនេះមានរថយន្តប្រមាណជាជាង50គ្រឿងដែលបានចុះបញ្ជីប្រើប្រាស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាថាតើជាប្រភេទរថយន្តណាខ្លះរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលនាំចូលពីខាងក្រៅប្រទេសចូលមកក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងការប្រើប្រាស់នៅប្រភេទរថយន្តអគ្គិសនីនេះបាទអរគុណណាស់ខ្ញុំនិយាយឃើញថាក្រុមហ៊ុនដែលនាំចូលឡានអគ្គិសនីមកប្រើប្រាស់នៅប្រទេសកម្ពុជាយើងនេះគឺភាគច្រើនក្រុម
Electric មាន Tesla មាន ក្រុម ហ៊ុន ចិន BYD សត្វ ដល់ 3 3 ហើយ ក្រុម ហ៊ុន ចិន ហ្នឹង គឺ ការ អគ្គិសនី ហ្នឹង គឺ គេ ទទួល ស្គាល់ ណា ច្រើន បាទ ហើយ ក៏ មាន គុណភាព ល្អ ល្អ ផង ដែរ ហើយ តម្លៃ សមរម្យ ហើយ មក ពី អង់គ្លេស ពី អាល្លឺម៉ង់ ពី ឥណ្ឌា បាទ ជា ច្រើន ដែល នាំ ចូល មក ស្រុក យើង ហ្នឹង មាន ប្រហែល ជា 7 8 ក្រុម ហ៊ុន ដែរ បាទ ចា ចូល មក ស្រុក យើង ចា ជា ទូ ទៅ ប្រជា ពលរដ្ឋ របស់ យើង គាត់ ក៏ បាន ដឹង phong đá bẹp pon tận năng ạt bây giờ mua chấm luôn đại đại diện chấm tới cứ tha cá prapra nơi ruộng ở kia sân này với chui bạt than bạn ta ạt đăng tha chui bạt than đòi được biệt nào nội tề cho ai ạt đâm ba mươi triệu âm pi ạt bây giờ đi cá prapra nơi ruộng ở kia sân này thà ta vì miền sao chụp tận năng bạt than nhạc đời mình đây khá đại chả ở con này chấm bùa chấm luôn đi hai chỉ cô ca bọn tập trung sát tiền ạt ca trong ca đất nông và đồng tiền làm trái cứ tha được mấy chỗ luôn chỉ mới để đặt hàng bán làm mấy cắt thôi phải bắt qua bán được hàng và những người đang bị chôn nè nên là thị trường tiền này bị phục lực thành đó bạn hơi xong chỉ biết chúng ta dân dân ra được hàng của lực kinh lý đấy mình trong mình toàn lực đó và bỏ bán tháng này xong chỉ biết chúng ta xong bây tại ta cả mình thành nên cả exchange cả prapra tham một bộ lớn có việc thao kinh phí nên mình chẳng bạn làm lấy thao chiến ở cả thái toán và thao chiến ở bờ tiện tôm bạn than để sống nuôi lợn lang mấy nhất cứ thay những khi nào biết ra đòi motor cho nó được motor tiếng ở đây phải tham quan là kinh để dùng để cho nó quỳ để cho nó việc mình tranh hoa bạc quan bạn than tại mặt đó ở bên mình tranh hoa bạc quan bạn than thì ở mình tại mà nó dùng được tập đặt kết cú tiếp tha về đại mô nó về đại quỳ nó bị chặt tới rồi khôi tới rồi cứ dùng thử
công tích về lập biệt mệnh thời gian với tập báo cháu lập biệt mệnh cư dương được giá ca cho mỗi cái xuống tại tháng năm bây kịch cư thăng thương mệnh của mỗi ca báo cháu là cả sống nó ăn nó bị thừa bắt qua bạc tháng đến cầm biển này chẳng cả ở dương kịch cư là hôn đo ta lương lương là kích sinh đi là dâu mà bà sinh đẹp ở châu hà mà cô lo dân dân kích sinh đi cư dâu lương này xa mình mến lương này bà so viên nó cứ tha mình lỗ đi rồi ta dương bởi ta bởi chúng mô bởi xem xế chứ nè cư dương bà răng cho rõm kích sinh đi đây phải châu tham cô làm nó thì kích cư đọc nạn năng tiết thăng thương mệnh bởi tham mô lại xa bóng đây chẳng mấy đề tha cầu tập bì dương bản đằng hơi tha cả prapra nơi rừng akisani vì ai nâng thua ao miền pháp bây giờ chăn đại sáp chọc tận nâng bát than hơi hơi tận tâm nông nít vì ai đang bồng con nơi pháp bảo tận đạo bát than đại đại tìm tì ở dương trời ca spai yul cái đời chỉ ca sắc xa hari chăm nơi cầm rung chụp bát lo muốn nâng ca prapra nơi rừng akisani ni adam miền ca đã chơi nơi pan ca anh cốt giang đời bên đây khác chung vinh ca prapra nơi rừng akisani nơi không bát tây cam bồi chi bao dương chả ông con nách chấm bù hàn ca tân ác cốt được ban chỉ chung chúng ta đọc từ đọc trái ban trong đầu một hàng dương chúng ta sầm khăn nách cứ dương lời đi để sao biết chưa đồng nạc ca được chấm bị chung đồng nạc ca đồng bồ chân dương tờ ca thì trong thì khắp bằng thang cái tệ dục chân là lời dương cùng ta cùng riêng cô này dụ bài đồng chung là cô mũi cô dụ bài đồng chung là cô nó cứ dương thứ mấy lực thực chất ở bom bồn dương ra dương cho nó kỳ sĩ ca non cho dân dân kinh lý đứng thử đối ban kịch chẳng thay dân ban miền trong ca nghe chúng mình xuống bẹp con xuống bảo than xuống sẽ được cách thứ mấy ở quân non cho mình cũng đặt mỗi căn đặt tiêm tiết là bây giờ đồng lấy đồng việc căn đặt thao ở cái dân sạc ca cho mỗi đại cụ bị bỏ đối với UNDP người ta thứ mấy ở quạt chui riêng trong chiều road map như mũi nhập dương bậc ca thực đi xa tam khai như nia rồi tam pi là dương miền road map nên chúng ta lo hỏi dương thật cái đặt ta vì thì trong phần bình dương ta tam khai phần mang cả lỗ nhưng cụ đặt cả lại xa môi làm bây cầm ao về về khai cái đẹp bây được bị chật kế chứ này mà hơi thở thì tăng cả lại na dương đặt thì tăng xa tầm nước đưa môi cả lại hang cà phê na bom ô nhưng ai châu tập sát nghi sưu tiệt từ hộp cà phê thì túi tập trăm đập một nút cả lại máu ai sát bình đẳng đó và chân dương được trong road map môi chụp bạc lo hành ca môi chụp bạc lo sạc mà phim môi chụp bạc lo ở dương xã ca chỉ mỗi nó bị sai ảnh chun đại bật tẩm ninh đôi chè lỡ xong bây giờ mùi food panda nhằm mà thấy buồn được mà siêu bài trên giấy nó cứ cruon thật lực thật chất quát ở quát mà ở phe mà siêu bài mà tô nó cứ tô ở kia sân đi được bạn chẳng dương có xã ca một trong hôn làm non mà tô ở kia sân đi châu lắm mà thưa sâu rô môi thông là cái xuống nó là mây ở lực thật chất quát bên đầm lấy na môi xăm rôm để ai ơi nẹn nghe dưới nó ai bà bông ôm chưa bọc dưới nó ai bà chú bài nó bà bông đại bà chà à vậy đây ai đông à kẹt nữ ban miền bắc giang bay mình đấy nhưng mưa khơi thà miền pan ca chấp ban lo chỉ chờ ấn đại cơ xuống xa thiên đà ca ban đang cùng bông tại prang prang đã rùm xa ca chấm muối đang cơ xuống sẽ tất cả nhà hàng mà thôi nơi không ca cắt bàn thôi nơi pun nom chol rồi chuyện akisani đấy đại chi cả muối sản phẩm bơ chia parawat còn ai miền là tập hiệp nơi không ca tên dọc bờ prapra sau tận đường ở vậy đại chi cô nữ bay đại cùng bông tại đẹp trăm được bao cơ xuống xa thiên đà ca thà ta cơ xuống xa thiên đà ca miền ca rầm pung cầm rất na đấy nếu bây đại cô nội bài ní ban bạc cả đại trên nông cạn ở vườn thà ta bây chưa bớt nông ai prapra nông nông cầm rất nam mũi đại chỉ phal với chấm mũi xem rap bát than nông nông bê tê cam bây chưa bao dương chả bà ông con này dương cười dương chim ban chỉ biết chung chân thà dương miên cô nội bài mũi để đặt tham bài dương ban điểm chấm nó cứ dương miên chưa được xa ở vườn giải về về còn gọi đại chỉ cất cả bao nông cam bây chưa bà chưa được xa vì vật dạng kỳ vây này chúng ta như mang cổng lọc tương tái vì bọn hạ sấp cứ ôi mà tô ở kỳ sinh ý nó ôi miên cũng chất sấp phía rồi nên chúng luôn mà tô sở rộng ôi lan nó sai sấp phía rồi nên chúng luôn lan sở rộng ôi chúng khơi ta đưa nó ai chiên nó tương tái này mình trâm tay bằng nó hồi cả xuống nó chúng rối thương mất ôi chiên nó tương tái này ôi ai xâm rạch mang lực tương tái của bộ chạc sáng nay đôi chân nam bì bọn nó phây cả lõng tên ấy khơi ta rất dương là kỳ sinh ý biết hai bì cường này bạn đang mau pipon ở phía mũi nít cứ khơi thang lao nó ha từ học sập cường công rất sầm tu nơi cá cá nó bị lươn về đời xa mấy đời xa như khát khao riêng trong hệ thang rạch nào sầm pon control làm bay nhật ra ra trên yonah kisni đôi chia được trên màn hình chú nên tăng pisani xa trên yonah kisni ca bên chỗ đầm lay rồi yonah kisni nom cho bạn thao nhưng chân và sân chia yut yut từ xa dương này vừa từ mục tiết đôi bạn xua sầm luôn mấy trên màn chơi sầm luôn tập bộ mình đi một nít nữa, cứ là dương miên chủ tịch sạc mặc lo, dương miên tay cũng sạc ca mặc lo,
ai nâng sầm lại mà thì nhà ai nâng sầm lại mà đo cù đại dương thì còn hạ sấp từ thang ở ban mà tàu ban chật sập tiệt rồi đây chấm nóng mà tàu bao bao tận ngõ mà tàu khi xin đi ở nước láng từ sai sập tiệt rồi nhưng chấm nóng làn tận ngõ chắc ai sầm lại từ đại lực lực từ đại một phòng và quân này chăng đại diện chủ yếu ban mực khơi thả tận tâm năng cách khắc khom bằng trái nhưng có biên cả đồng bằng tổ khu đá thả năng ai từ tổ ban chụp chơi đã thua ao bị chia bờ vật nghiệm ở chà bà rong được không cả prapra nơi rồi dựng akhi sơn đi sập bể đại diện có cùng bằng tại bằng trái được không cả thua như na đo sai từ lớp bảy hạ bao nhiêu môi chấm nôn đại chi ốp sạ được không cả prapra nơi bờ phê rồi dựng akhi sơn đi được campuchia nick chấm xong gặp lại nào con sang chết bên bờ đông tiết chụp bộ adam akhi nội địa ban trên chủ yếu được không ngày ní hỏi các ban miệt bờ sa nơi cây cang như chỉ ra đại có xuống xa thề nạc nâng được chung chút bàn nâng cầm bông thuở hay mình cầm bông tốc bố nâng không bê ảnh ạ côn chào ạ côn xong cổ rụp đi chà bà ta lúc nẹ đăng tế tha nè ná cư chi nẹ phạt lất nơ rô dụng ạ kì xin đi đầm bông kế nơ lơ bì phục lùn លោក Robert Anderson ត្រូវបានគេស្គាល់ថាគឺជាអ្នកផលិតដែលជាជនជាតិស្កុតឡែនគឺជាអ្នកផលិតនៅរថយន្តអគ្គិសនីដំបូងគេនៅលើពិភពលោក Robert Anderson គឺមានភារកិច្ចល្បីល្បាញនៅក្នុងអំឡុងនៃសតវត្សទី 18 នៅពេលដែលលោកបានចាប់ផ្ដើមដំណើរការគម្រោងដើម Jin đã đặt tham bộ pol Akisani trên lưng đồng bốn mình thọ miến để prau nơi tham bộ pol mỏ mình xạ làng vịnh năm đại lục Robert Anderson ban thừa đường này nơi không bị sai bậc cả mấy cứ ban cả là nơi không pe mũi không năm mươi quan trăm bảy rồi sam sấp pí đào năm mươi quan trăm bảy rồi sam sấp trăm buồn lần này các nhà chi tiết cập năng chi tiết mới đây lục nhà ban tu sanh đã bỏ đơn vị tầm quan trọng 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 ការប្រើប្រាស់នៅរថយន្តអគ្គិសនីយើងក៏សង្កត់ឃើញថានិន្នាការនៃការប្រើប្រាស់នៅប្រភេទយានយន្តអគ្គិសនីនេះគឺកំពុងតែមានការកើនឡើងទាំងនៅលើពិភពលោកជាពិសេសនៅក្នុងតំបន់តែម្ដងរួមទាំងកម្ពុជាផងដែរបាននឹងកំពុងតែធ្វើកិច្ចការងារនេះដើម្បីជំរុញការអនុវត្តទៅលើការប្រើប្រាស់នៅរថយន្តអគ្គិសនីនៅក្នុងកម្រិតខ្ពស់ស្របពេលដែលយើងក៏មានការរំពឹងទុកខ្ពស់ដែរថានឹងមានការចាប់អារម្មណ៍ច្រើនហើយក៏មានការប្រើប្រាស់ច្រើននៅក្នុង អ្វីដែលជាផលប្រយោជន៍ទាំងសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនិងបរិស្ថានផងនោះសូមអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនារបស់លោកអ្នកបន្តជួបគ្នានៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយជាមួយនឹងប្រធានបទថ្មីៗបន្ថែមទៀតខណៈនេះខ្ញុំរំលងក្រុមការងារសូមអរគុណនិងសូមគោរពលា